Kwa ĩsyĩtwa ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu. Atheu ma Ngai, ũkai ũtethonĩ wake, alaĩka ma ĩtunĩ, ĩkalaatei mũmũtaũe. Osai thayũ wake mũmũtwae mbee wa Ngai Mũmbi wake. Klĩsto ũla akwĩtie akwose kwake vala ve ũtanu wa tene na tene. Ngai wa aũmau maitũ akũnenge ũsilĩlo wĩ tei. Kwondũ wa ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. Nĩ syũngũnĩ nene nĩnĩkwĩkaĩlĩte we Mwĩai. Aume Mwĩai, ĩw'a wasya wakwa, na kwa tei waku ũmbĩthukĩĩsye mathĩnanĩ makwa. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Ethĩwa Mwĩai ũkatala maũthũku maitũ, nũũ ũkavonoka? Ĩndĩ we Mwĩai nũtũveteaa mathaũ maitũ, na nũndũ wa ũu twĩ na mũvea. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Nĩngũmweteela Mwĩai, ngoo yakwa nĩyeteele. Nĩngwĩkwatya ndeto syake, nĩmweteelaa Mwĩai. Ĩĩ, kwĩ ũndũ mũsikalĩ wa ũtukũ weteelaa kũkye. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Andũ ma Ngai, mwĩkwatĩei Mwĩai, nũndũ kwake kwĩ ũseo wĩ wendo na wovosyo mwingĩ, nake akovosya andũ make kuma mathavunĩ moo onthe. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Tũvoye. Aume Mwĩai. Aume Mwĩai, ĩthukĩĩsye mboya sitũ na ũmwĩw'ĩa tei mũthũkũmi waku Angatha, ũla ũmwĩtie kwaku kwa tei waku, ũmwose nguthunĩ ya alaĩka na atheu maku, nĩ kana ethĩwe na mũuo na kũtanaa kyeninĩ kyaku tene na tene. Kwondũ wa ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. Ngai Mwene Ũtonyi W'onthe, Ngai Mwene Ũtonyi W'onthe, atwĩw'ĩe tei, atũekee thavu sitũ, atũvikye thayũnĩ ũtathelaa. Tũvoyei. Ngai Asa Mwene Ũtonyi W'onthe, nĩtũkũĩkĩĩa kana Mwana waku nĩwakwie na athayũũka ĩngĩ. O tondũ mũthũkũmi waku Angatha waendie ũthũmũonĩ nthĩnĩ wa Yesũ Klĩsto, o ta ũu, kwondũ wa nthembo ĩno, mũtonyethye kũthayũũka nthĩnĩ wake na kwĩthĩwa na ũtanu wa tene na tene. Twĩvoya ũu kwondũ wa ũla Klĩsto Mwĩai waitũ, ũla ũtũe ũsumbĩkaa vamwe na Veva Mũtheu, Ngai ũmwe, tene na tene w'onthe. Ĩsomo ya mbee. Na kĩĩmanĩ kĩĩ, Ngai wa nguthu akavokea ngo syonthe sya andũ, mboka ya syĩndũ nou, mboka ya mbinyu syĩ ĩũlũ wa kĩmongoyo, na syĩndũ nou syusũĩte mũthungo, na mbinyu syĩ ĩũlũ wa kĩmongoyo ikeletwe nesa. Na kĩĩmanĩ kĩĩ akaananga kĩvw'ĩkĩi kĩla kĩvw'ĩkaa ngo syonthe sya andũ, na suka mũvũthũ ũla walanĩtw'e ĩũlũ wa mbaĩ syonthe nũmeletye kĩkw'ũ tene na tene. Na Mwĩai Ngai akavyaĩa methoi menyu onthe. Na kũvũthw'a kwa andũ make akaveta kuma nthĩ yonthe, nũndũ Ngai nũneenete ũu. Na kũkaneenwa mũthenyanĩ ũsu, Sisya, ũũ nĩwe Ngai waitũ, nĩtwamweteelile, nake akatũtangĩĩa. Ũũ nĩwe Ngai, nĩtwamweteelile, tũkeethĩwa na mũyo na kũtana ũtangĩĩonĩ wake. Ndeto ya Ngai. Savulĩ na kĩtĩkĩsyo, na tũkamwĩtĩkĩsya Mwĩai ta ũũ, Nĩngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. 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 Tina ta ũũ. Nĩngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. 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 Ka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Nũndongoeasya nzĩanĩ sya ũlũngalu kwondũ wa syĩtwa yake. Ĩĩ, o na ngavĩtĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ ndikakĩa ũndũ ũthũku, nĩkwĩthĩwa wĩ vamwe nakwa. Mũnzyũ waku na ndata yaku ningiakiasya. Nĩngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Nĩngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Ũvoo wa ala makomaa, nĩ kana mũtikethĩwe na kĩmako ta ala angĩ mate na wĩkwatyo. Nũndũ ethĩwa nĩtũkwĩtĩkĩla kana Yesũ nĩwakwie na athayũũka ĩngĩ, o ta ũu nao ala makomete nthĩnĩ wa Yesũ, Ngai akamaete vamwe nake. Nũndũ ũũ nĩtũũmatavya kwondũ wa ndeto ya Mwĩai, kana ithyĩ ala twĩ thayũ, ala twĩkalaa kũvika kũkw'a kwa mwĩĩ, tũikamatongoesya nongi ala makomie. Nĩkwĩthĩwa Mwĩai mwene akatheea kuma ĩtunĩ na wasya mũtũlu, na wasya wa mũlaĩka mũnene, na soo wa Ngai, na ala makwie nthĩnĩ wa Klĩsto makathayũũka mbee. Na ĩndĩ ĩtina ithyĩ ala twĩ thayũ, ala twatialile, tũkavulw'a vamwe nao mana kũthũmũa yayayanĩ, na Mwĩai yayayanĩ, na ũu tũkeethĩwa vamwe na Mwĩai tene na tene. Kwondũ wa ũu, twĩkiakisya na ndeto ii, ndeto ya Ngai. Tũngamei kwondũ wa ũvoo mũseo. Sifa na utukufu kwako, e Bwana. Sifa na utukufu kwako, e Kristo. Aleluya, aleluya. Mwĩai easya, malondu makwa nĩmew'aa wasya wakwa, nĩnĩmesĩ, nao nĩmeũmbikĩla. Sifa na utukufu kwako, e Bwana. Sifa na utukufu kwako, e Kristo. Mwĩai ethĩwe nenyu. Ũvoo mũseo o tondũ waandĩkĩtwe nĩ Yoana. Yĩla Yesũ wavikie Mbethani, nĩweethĩie Lasalo athikĩtwe ta mĩthenya ĩna mĩthelu. Mbethani yaĩ ta kĩlomita 2 na kĩndũ kuma Yelũsalemu. Kwoou andũ aingĩ kuma kĩsionĩ kĩu nĩmookĩte kũkiakisya Matha na Meli nũndũ wa kĩkw'ũ kya mwana-a-inyia. Yĩla Matha weewie kana Yesũ nĩwũkĩte, nĩwaumaalile amũthaũa, ĩndĩ Meli atiwa ailyĩ nyũmba. Matha nĩweeie Yesũ atĩĩ, "Mwĩai, kethĩwa ũnaĩ kũũ, mwana-a-ia ndethĩwa anakwie. Ĩndĩ o na oyu nĩnĩsĩ kana Ngai nũkũũnenga o kĩla wĩmwĩtya." Yesũ amwĩa atĩĩ, "Mwana-a-inyia waku nũkũthayũũka." Matha nake amwĩa, "Ĩĩ, nĩnĩsĩ akathayũũka mũthenyanĩ wa mũminũkĩlyo." Yesũ amwĩa atĩĩ, "Nyie ninyie ũthayũũko na ninyie thayũ. Mũndũ ũla ũndĩkĩĩaa akeethĩwa thayũ o na ethĩwa nũkũkw'a, na ũla wĩ thayũ na ũndĩkĩĩaa ndakakw'a. We nũkũĩkĩĩa ũu?" Matha amwĩa atĩĩ, "Ĩĩ, Mwĩai, nĩngũĩkĩĩa kana nue Klĩsto, Mwana wa Ngai, ũla wookie kũũ nthĩ." Matha amina kũweta ũu, nĩwaendie eeta Meli mwĩĩtu-a-inyia na kĩwe amwĩa atĩĩ, "Mũmanyĩsya e vaya na nũkũkwĩta." Meli eew'a ũu, nĩwookĩlile mĩtũkĩ athi vala ve Yesũ. Yesũ ndaĩ analika mũsyĩ ũsu, aĩ o vala Matha wakomanĩie nake. Ĩla andũ ala maĩ na Meli nyũmba maimũkiakisya moonie ookĩla na mĩtũkĩ aumaala, nĩmamũatĩĩe mayona ta ũendete mbũanĩ akeĩe vo. Meli nĩwavikie vala ve Yesũ, na amwona oou atulya ndu mbee wake, na amwĩa atĩĩ, "Mwĩai, kethĩwa ũnaĩ kũũ, mwana-a-ia ndethĩwa anakwie." Ĩla Yesũ woonie Meli aĩĩa, na andũ ala mookanĩtye nake o namo maĩĩa, nĩwakwatiwe nĩ kĩmako kingĩ na kĩũyũ ngoonĩ. Nĩwamakũlilye atĩĩ, "Mũmũthikĩte va?" Namo mamwĩa, "Mwĩai, ũkoka wone." Yesũ nĩwaeie. Nĩvo ĩndĩ andũ asu maisye, "Kwasisya ũndũ ũnamwendete Lasalo." Ĩndĩ amwe moo makũlya atĩĩ, "Mũndũ ũũ ũnasalukilye metho ma kĩla kĩlalinda, ndanaĩ atangĩĩa Lasalo?" O ĩngĩ Yesũ e na kĩmako kingĩ, nĩwaendie mbũanĩ, nayo yaĩ ngunga yakunĩkĩtwe na ĩvia. Nĩwaisye atĩĩ, "Vetangei ĩvia ĩĩ." Matha, mwĩĩtu-a-inyia wa mũndũ ũsu waĩ mũkw'ũ, amwĩa Yesũ atĩĩ, "Mwĩai, yu no nginya ethĩwe ainyunga e na mĩthenya ĩna kuma akw'a." Yesũ amũsũngĩa amwĩa, "Nyie nakwĩa kana ethĩwa nũkũĩkĩĩa, nũkwona ũnene wa Ngai." Nĩmavetangie ĩvia yĩu. Nĩvo ĩndĩ Yesũ wasyaisye ĩũlũ ĩtunĩ na asya atĩĩ, "Asa, nĩngũũtũngĩa mũvea nũndũ nĩwambĩthukĩĩsya. Nĩnĩsĩ kana nũmbĩthukĩĩsyaa kĩla ĩvinda, ĩndĩ nasya ũu nũndũ wa andũ aa maũngye vaa, nĩ kana maĩkĩĩe kana nue ũndũmĩte." Yesũ amina kũvoya, nĩwaneenie na wasya mũnene asya atĩĩ, "Lasalo, umaala!" Mũndũ ũsu waĩ mũkw'ũ nĩwaumaalile, alingĩlĩtwe ngũa ya mathiko moko na maaũ, na ũthyũ wake ũkovwa na kĩtambaa. Yesũ nĩwameie atĩĩ, "Mũthasyei na mũiekana nake athi." Andũ aingĩ ala mookĩte kũmũkiakisya Meli moona ũndũ Yesũ weekaa, nĩmamũĩkĩĩie. Ĩndĩ amwe moo mathi kũla kwĩ Avalisi na mamatavya ũndũ ũsu Yesũ weekie. Mwĩai. Tũmũkathe Yesũ Klĩsto. Tũmũkathe ĩngĩ. Kwoou kĩeleelo kĩmwe, kana kĩeleelo nĩkwatye kĩu kĩeleelo kya andũ onthe. Nĩkĩsĩ wĩthĩa ithyonthe twĩ andũ ma wendi mũseo na twĩ Aklĩsto. Nũseo kũendeesya na value ĩsu ya kwĩthĩa honest, generous, communion, kwĩthĩa vamwe na andũ ala angĩ, mboya, maisha ma mũthemba ũsu. Kwoou isu nĩ ila syĩndũ itathelaa na sikaendeea kwĩthĩa vo syĩ o kw'o, o na Yesũ atambĩte kũka kũũ, o na missionary matokĩte, ũvoo wa values syaĩ vo ila nzeo sikwendany'a na ũngai. Kwoou nĩw'o kũwish andũ asu mendee kũ-uphold value isu nzeo, na maybe methĩa maisomie kuma kwake. O na yĩla moonie mawonzu matokũatĩĩa mawonzu ma mũndũ ũsu. Kwoou kwa kĩtumi kĩu, mboya kwondũ wa thayũ wake, kĩndũ kya mbee, kwĩthĩa twĩ andũ ma mũĩkĩĩo twendete ĩũlũ wa syĩndũ ila ityonekaa na metho, na kũvoya andũ ma mũsyĩ methĩe na values na maũndũ ala maseo matiwa maĩle kwĩka ata, kũkwata, na maikwata consolation kana ũkiakisyo ũla mwaanĩu na mũseo kuma kwa Ngai we mwene, nũndũ Ngai no ũtũnenge ũkiakisyo ũla mũseo na ũla wa vata, o na ethĩa wĩsĩla kwĩsĩla andũanĩ ala angĩ ta ala twĩ vano. Ũu nĩtweew'a masomo maitũ, na tweew'a ĩsomo ya mbee ĩla yaandĩkĩtwe nĩ Ĩsaĩa, kana mwathani Ĩsaĩa, ĩneenea kuhusu kĩĩmanĩ kĩĩ. Ĩla kĩĩmanĩ kĩĩ kya Sayoni, kana kĩĩmanĩ kĩĩ kũkethĩa na moseo, kũandalaĩtwe moseo, mboka nzeo ya kĩmongoyo ĩ ĩũlũ, nyama sya mĩthungo, ndivai ĩla ngeleme nzeo, syĩndũ nzeo. Kwa andũ ma mũĩkĩĩo, ĩĩ, nĩtwĩsĩ nĩ eneenea kĩĩma mbene. Ĩĩ, o vika kwĩthĩwa eneenea kĩĩma mbene, nũndũ kwĩ andũ me ĩvinda ĩsu, kwĩ andũ me kũya Mbeviloni, na maĩlĩte, kana me ũtũmwanĩ, na mendaa kũsyoka kũya Sayoni, makendee kũmũtaĩa Ngai kũya Yelusalemu. Nĩwe wasya, "Tulilia sana tulipokumbuka Sayoni." Kũu mena homesick, nĩmamisĩa o kwĩthĩa kũu. Lakini ona vamwe nũu twenu, twaĩlĩte kwona kĩĩma ta kĩu, twaĩlĩte kwona kĩĩma kitũ ta Aklĩsto ta ĩtunĩ, ta vala twaandĩlĩtwe maũndũ ala maseo vyũ. O na ethĩwa tũtwĩamba kwĩyona na metho, nĩtũtonya kwĩyona na metho ya mũĩkĩĩo na kwĩsĩla ũvuany'o ũla tũkwatĩte ithyĩ Aklĩsto kana andũ ma Ngai kwĩsĩla ndetonĩ nzeo. Tũkona, ĩĩ, ve maũndũ maseo, tyo tu nyama isu syenekee nyama twĩsĩ ũu, kana ndivai twĩsĩ ũu, ve na maũndũ maseo me mbee kũũya ĩũlũ. Na ĩũlũ, vaa twamisya ĩũlũ, tyo sky twĩmisya kwa ũkuvĩ ĩtunĩ. Ve maũndũ maseo me mbee ala twaĩle kũthũkũmĩa vaa ĩũlũ wa nthĩ kwa kwĩkaa kĩla kĩseo, kĩla kĩkwendany'a naitũ tũvike vandũnĩ vau, o tondũ tũũwish mwendwa witũ kwĩthĩa vandũnĩ vau. Kwoou ve vata wa kwĩkala maisha ala maĩlĩte ithyĩ vaa ĩũlũ wa nthĩ, nĩ kenda tũkavike kwĩthĩa na share na nthĩnĩ wa ũtanu ũsu wa tene na tene, na kũkwata maũndũ asu maathanĩtwe nthĩnĩ wa kĩĩmanĩ kĩu, vala kwitũ kwa Klĩsto, vala tũsyaĩĩsye kũthi woyu, na va vata nĩ ĩtunĩ, na kwĩthĩa vakuvĩ na Ngai kĩla ĩvinda. Kwoou, athĩa mũndũ akwenda ũvika vandũ vana, ekĩaa vitii ĩla yaĩlĩte. o na mũvũthi, kwanzĩa valũa sya Saint Paul nĩwaandĩkĩte maũndũ maingĩ, kana mũndũ ootw'a ngolo, o na kwasya mwendo nimeumaliza, emisha, nĩ ve maũmũ mevo, kana no mpaka esĩle maũndũnĩ mana nĩ kenda avikĩe o vau. Kwoou naitũ maũmũ ala matonya kwĩthĩa mevo kana challenges syovo athetwa twie kũtw'ĩka Aklĩsto. Challenges sya kũvutĩwa nĩ maũndũ ma vaa ĩũlũ wa nthĩ, ũkesa kwĩthĩa nĩmatũvw'ĩka metho, kana ũla suka mũvũthũ ũkwĩw'a ũtonya ũtũvw'ĩka metho. Twavw'ĩkwa nĩ maũndũ ma tamaa sitũ sya mĩĩ yitũ na maũndũ ala tũkwenda kwaanĩĩsw'a o kwa mĩtũkĩ. Twavw'ĩkwa nĩ tamaa sya sifa sya kyeo sitũ ila tũtonya kwĩthĩa twĩ nasyo. Syĩndũ isu syonthe no itonya kũtũvw'ĩka metho twalea kũsisya kũũya mbee na kwĩka maũndũ ala maĩlĩte. Na kwa kĩtumi kĩu tũũvikĩa kũkwata consolation nũndũ wa syĩndũ temporal o sya vaa ĩũlũ wa nthĩ, o ila twĩkĩte kũvĩtĩla. Kũu ve wanda mũnene wa o tweteelete kũthi kũu, kwona Yesũ Klĩsto e katĩkatĩ waitũ. Twaisye ĩla ĩngĩ ti o Yesũ Klĩsto tũmwene kũũya, ailyĩ kũya kw'okonĩ kwa aũme kwa Ngai aitũvoya. Twaĩle kũmwona o Yesũ ũsu kwa nzĩa ya mwana katĩ wa nzimo ila athanie we mwene tũmwonae. Naĩ na nzaa, ndwaambĩka kĩndũ kĩna. Naĩ mũwau, ndwaaũka ũnzisya. Na syĩndũ isu ila syĩ katĩ wa Matthew chapter 25, kana ĩvukunĩ ya Matthew. Maũndũ asu tũmwone Yesũ o ũsu nthĩnĩ wa nzĩa sya nzimo. Tũmwone Yesũ ũsu nthĩnĩ wa ndeto yake, nũndũ asya, "Ndeto yakwa nĩ ya thayũ, nĩ taa wa maaũ makwa." Kwoou Yesũ ũsu tũmwone o kũu, tũmwone nthĩnĩ wa ndeto o ĩla yasomwa oyu, o ĩla ĩtavanasw'a. Yesũ ũsu tũmwone nthĩnĩ wa mũkate mũtheu, sakalamendi nzeu, ũla wĩsaa mwĩĩ wakwa na kũnyw'a nthakame yakwa, e nthĩnĩ wakwa, nakwa nĩ nthĩnĩ wakwa. Tũmwene nthĩnĩ wa kwenda ũvoo wake ũũ Yesũ Klĩsto, "Mtu akinipenda mimi, atalishika neno langu, naye Baba yangu atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao yetu ndani yake." Kwa hivyo, o woyu, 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 o tũsyaĩĩsye kũu, ve na vata wa kũmwona Yesũ nthĩnĩ wa nzimo, o na vala tũitonya kũmwona na metho ano, na twamũnenge ndaĩa na tũkeka kĩla kyaĩlĩte twĩ vaa ĩũlũ wa nthĩ, nĩ kenda tũkavikĩe ũvikĩa ũtanunĩ ũsu wa tene na tene. Nĩw'o Savuli twĩw'a, "Nakwa ngatĩnĩkaa nyũmbanĩ ya Ngai tene na tene." Kana kũtĩnĩka nyũmbanĩ ya Ngai tene na tene nĩ kwĩthĩa Mwĩai nĩwe mwĩthi wa witũ. Nĩ kwĩthĩa Mwĩai, ngatĩnĩkaa nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Nĩ kwĩthĩa Mwĩai nĩtũmwosete kwĩthĩa mũtongoi witũ maishanĩ maitũ, mwĩthi witũ, kwĩthukĩĩsya wasya wake. Nĩtwĩyosete kwĩthĩa ithyĩ twĩ malondu make, ndĩthya yake, ta we mwĩthi waitũ. Kwoou nyũmbanĩ yake no mpaka tũtĩnĩke kwa meko maitũ, mesilya maitũ, na kĩla tũsyaĩĩsye kũũya mbee, o na tũtakwene na metho ano, nĩtũmene na metho ma mũĩkĩĩo. Kwoou kũtaĩa mwĩao ũsu na kũmwĩthukĩĩsya, akwĩa, "Ĩĩ, twĩ ĩlondu, ndũkalike vaa, twaĩle kũlika. Nyeki ina sumu, usiende hapo. Hii maji iko na waves, inaweza kupeleka." Tumwĩthukĩĩsye wasya wake nĩ kenda atupeleke kwa maji yenye ako na utulivu, amani, atupeleke kwa nyasi yenye ni ya kuburudisha, nyasi ambayo ni ya kutupea sisi furaha tunapopumzika hapo, na ni kupumzika ndani yake kama mchungaji wetu katika makonde yote. Vala tũkeaa syĩndũ ila twĩthĩaa syĩ na mawia na kũu, no twĩsĩ syĩndũ syĩthĩaa na mawia. Wĩthĩa nũũ nĩ Mũklĩsto, lakini still ona wia kwa kũkea syĩndũ ateta woi. Ona wia, lakini Mũklĩsto wa kũkwatanĩsya maũndũ asu onthe. No wia, lakini no kũkea poverty, ĩla poverty yamũkĩa. Ona wia ndakwona kana katĩ wa ũmĩĩsyo nũtonya kũkwata matunda na Ngai amwĩva. Olika nthĩnĩ wa corruption, kwĩka syĩndũ sya corruption, kana ona kwosa syĩndũ ingĩ ila itonya kũmwongeleela ũthwii wake, aumye nzoni nthĩnĩ wa ũtũi, nĩkwĩthĩa oona nĩ ngya kwakwa, na no mpaka nĩtye. Kwoou kũtũnenge ũmĩĩsyo, no Yesũ tũnenge ũmĩĩsyo na kũtwendela nthĩnĩ wa syanda sya kyuu kya kĩkw'ũ, tũtokea nĩkwĩthĩa Ngai e vamwe naitũ nthĩnĩ wa thĩna, any state of life, whether I'm rich or poor, wĩthĩe nĩ na kyeo kĩnene kana ndyĩ na kyeo, wĩthĩe nĩ possession yai kana ndyĩ possession, Yesũ kĩla state ĩkwendeka nĩ kwĩthĩa twĩ na ũsiano mũseo nake na andũ ala angĩ. Kĩu nĩ kya vata mũno, na ũsiano witũ na environment in extension, nũndũ twamba kwĩkathĩa tũkasya ĩtwe vata na andũ ala angĩ, na twĩ vata na environment. Ĩĩ, environment ĩĩ no part yitũ ya kũmyenda. Nũndũ wenda mũndũ ũla ũngĩ ũkenda environment, nayo kũmĩsũvĩa, ũkwona ta sister waku. Francis of Assisi, Saint Francis of Assisi, atũmĩie nature, nature yonthe, syĩndũ isũmbĩtwe tũsyone ta masista maitũ, ta umbrella in extension, ona vala na living, na tũkaitunza ũndũ vaĩlĩte. Nona mũtĩ ũ ta sister wakwa, ngenda kũwĩka. Nena land ĩ ta sister wakwa, ta brother wakwa, in extension, nĩkwĩthĩa nĩ part of creation, although ĩna degree yetheo, ngatunza kĩvana, ĩĩ, namĩtunza nesa nũndũ wa human beings, ala nĩ my fellow sisters na brothers. Kwoou, twĩthĩe na ũhusiano mũseo na Ngai, na andũ ala angĩ, na environment, kwa nzĩa ĩla ĩngĩ, kwondũ wa kwĩthĩa nĩtwendete andũ. Kĩu nĩkĩkatũvikya vu kĩĩmanĩ kĩu na kũkwata ũtanu ũsu wa tene na tene. Tũmũkũlye Ngai nĩkwĩthĩa nĩtũkũĩkĩĩa, twoka vaa nĩkwĩthĩa twĩ andũ ma mũĩkĩĩo, tondũ twaisye nĩtũkũĩkĩĩa ũvoo wa ũthayũũkyo. Yesũ asya ũvoo ya, "Ninyie ũthayũũkyo na ninyie thayũ." Ninyie ũthayũũko na ninyie ũthayũ, atavya Matha na Meli maelewe kĩu. Ĩĩ, ithyĩ tweteelete ũthayũũko, nĩtwĩsĩ nesa ki Lasalo athayũũkie kũthayũũka kwa endee kwĩkala maishanĩ ma vaa, ekalany'e na Meli, ta mabrother make na sister, endee na continue with life. O ĩngĩ ũtonya kũwaa, o ĩngĩ maybe ũtonya kũkwata mathĩna. Lakini ithyĩ tweteelete ũla ũthayũũkyo wa kũkwata thayũ ũngĩ na mwĩĩ, o mwĩĩ ũsu kũalyũla kũtw'ĩka mwĩĩ mũkumye. Mwĩĩ ũtekwataa mowau, mwĩĩ ũte wa mathĩna, mwĩĩ wĩ na ũtanu nthĩnĩ wa Yesũ Klĩsto. Valũa wa mbee wa Korintho, chapter 15. Athĩa twĩĩkĩĩa Yesũ kana mũĩkĩĩo witũ nĩ vathei, ithyĩ. Athĩa twĩĩkĩĩa Yesũ kana nĩ mũthayũũku, ona ũtavany'a witũ nĩ mũthei. Ona ũvea wakwa nĩ mũthei. Ona matukũ aa twoka kũmũvoya nĩ ũthei, athĩa twĩamba kũĩkĩĩa. Athĩa twĩ na mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa Yesũ Klĩsto mũthayũũku. Kwoou twende kwĩthĩa na mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa Yesũ Klĩsto mũthayũũku. Kana ona mwendwa witũ na ala makw'ĩte makathayũũkw'a. Lakini kũu kwathayũũkw'a tũtavasya either ũthayũũko wa thayũ wa tene na tene kana wa condemnation. Lakini yu twĩkĩa part ya thayũ wa tene na tene wa ũtanu. Kwoou nũndũ twĩkĩaa onthe ala mathayũ, ala makusaa nthĩnĩ wa Yesũ Klĩsto, na kũthayũũka nake nthĩnĩ wa ũvatisyo, Romans chapter 6 verse 4, nthĩnĩ wa ũthayũ, kana methĩa mayũngany'a na kĩkw'ũ kyake Yesũ Klĩsto na kwanzĩsya maisha meũ. Twende kwĩkala maisha meũ kĩla ĩvinda, ithyĩ ta Aklĩsto na ta andũ ma Ngai, na kwenda kwĩrenew saa syonthe kwa kwĩtya ũekeo kũla kwĩkawa Ngai na kwosa masakalamenti ala maĩlĩte, nĩ kenda tũkavikĩe kũmaintain mũamba witũ na Ngai, na ũsiano witũ mũseo na Mwovosya waitũ Yesũ Klĩsto, ũla watũtangĩĩe kwa kĩkw'ũ kyake ngelany'onĩ. Tũmũkũlye Mbikĩla Malia, mama witũ ũtwendete mũno, ũla nĩ inyia wa Ngai. Athĩa Yesũ eĩ Ngai, then Mbikĩla Malia eĩ inyia wa Ngai. Tũmũkũlye atũvoe ithyĩ ta twĩ syana syake, atũtetheesye ala twĩ vaa ĩũlũ wa nthĩ. Twende kwĩthukĩĩsya ndeto ya Ngai na kwĩthĩa twĩvingũa ngoo sitũ. O tondũ aisye, "Nyie nĩ ngombo ya Mwĩai, nĩvekwe o tondũ wasya." Naitũ twasya kĩla saa syonthe, "Nyie nĩ ngombo yaku, e Klĩsto, ndeto syaku nĩsiatĩĩe. Nenge vinya, nĩsiatĩĩe. Nenge ũkũmbaũ wa kwĩka kĩĩ, o na vala ve na shame kana ve na wia, nĩke ũkũmbaũ nĩkwĩthĩa nũw'o kuma kwaku." Ngai atũtetheesye kwĩsĩla ũvoyi wa mama witũ na wa atheu onthe ala matũtangũlile na me ĩtunĩ. Itũ Angatha, tũisũanĩa kana ithyĩ o naitũ tũkakw'a. Ngai atũtetheesye twĩthĩwe na mũendele mũseo vaa nthĩ, nĩ kana twakw'a twĩthĩwa twĩ aĩlu kũnewa motianĩo ma Klĩsto. Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto nĩwaisye, "Nyie ninyie ũthayũũko na thayũ. Matongoesye andũ maku mamina kũkw'a thayũnĩ ũtathela." Mwĩai ũtwĩw'e. Ũkew'ĩe tei, ũkew'ĩe tei Angatha, ũla ũminĩte na kũtũtia. Alaĩka makamumasye kwa Ngai, atheu na ngũsĩ mũthaũe. Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Ũmanenge ũthũmũo wa tene na tene andũ onthe ma mbaĩ yaitũ ala maminie na kũtũtia. Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Nĩngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Asa mũseo, tũkũtũngĩe mũvea, mũvea mũnene nũndũ wa kũtũnenga Angatha ũla ũneethĩaa e jumuiyanĩ ya Saint Joseph Mũsumbĩ wa Tei. Twĩnengane syana syaku mbee wa kĩvĩla kyaku Mwĩai. Twĩmakũlya na twĩmakuthya na twĩkwĩtya tei waku Mwĩai. Ũtwony'e ũmwe tũtonya kwĩthĩwa twĩsĩte naku wĩanĩ waku Mwĩai. Twĩanĩe na ũtwĩka nesa. Tũkyeteela yũka ĩngĩ ya kelĩ Mwĩai, tũmbany'e nũndũ wa ũsumbĩ wa ĩtu. Mwĩai ũtwĩw'e. Tũvoyei nũndũ wa thayũ wa mũtũtiwa Angatha. Ngai Asa, Ngai Mwana, Ngai Veva Mũtheu, twooka mbee waku twĩ na ngoo sya wĩnyivyo, tũkĩsũvanĩa Angatha ũla ũnaminanie na ũtũtia vaa ĩũlũ wa nthĩ. Ngai, nĩvo twavoya na nĩ kana we ũthi ũkamũthokye ũsumbĩnĩ waku. Eka Ngai Mũtheu tũvoye nũndũ wa nĩwatia syana syake vaa ĩũlũ wa nthĩ. Imwe ithaĩkĩe kũndũ na kũndũ, eĩtu na imwana. We Ngai, nĩvo twavoya andũ asu onthe. Syũka makite na kw'oko kwaku kwa tei, na nĩ kana methĩe makyendana mo ene kwa ene. Ithyĩ twĩkwametĩsya wendo ũla wumaa kwaku, mai makethĩe andũ ma wendo, methĩwe makyendana mo ene kwa ene. Mwĩai ũtwĩw'e. Mwĩai, ethĩwa ũkatala mavĩtyo maitũ, nũũ ũla ũkavonoka? Ame Yeova, twĩ na mbee waku saa mũseo, tũikwĩsũva nĩ kwondũ wa mwĩĩtu-a-ia waitũ Angatha. Ũmwone ĩnee, ndũkatale mavĩtyo make, ĩndĩ kwa tei na wendo waku, ũsisye mũĩkĩĩo wa andũ make na andũ ma kanisa wake. Twakwĩtya mumo mwĩanu nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ, na mũno mũno ũkaĩkiakisye ĩkanisa. Mwĩai ũtwĩw'e. Tuombe. We Ngai Asa waitũ wa ĩtunĩ, ũtũnenge ithyonthe na onthe ala tũũmavoyea o yuyu, twĩtonya kwĩw'a ndeto ithyĩ mũthenya wa mũminũkĩlyo. Ũkai inyw'ĩ aathime ma Asa wakwa, mũlikei ũsumbĩnĩ wa tene na tene. Kwondũ ũla Klĩsto, Mwĩai waitũ. Bwana sauti yangu, usikie, masikio yako yasikie dua zangu. Baba, pokea sadaka yetu leo, tukutoleayo kwa jina la Mwanao. Yahweh, ili kupendeza, kwetu Baba, ipendeze kupokea. Eĩtu ia na ana ia. Eĩtu ia na ana ia, voyai nĩ kana nthembo yakwa na yenyu yĩtĩkĩlwe kwa Ngai Asa Mwene Ũtonyi W'onthe. Mwĩai nĩose nthembo kuma mokonĩ maku, kwa ngatho na kwa kumya ĩsyĩtwa yake, kwa mavata maitũ na ma kanisa yake ntheu. Watu wasimame. Wenye wanaweza simama, wenye sio mgonjwa. Mwĩai, tũyumya nthembo ĩno nĩtũkwĩkaĩla na wĩnyivyo kwondũ wa wovosyo wa mũthũkũmi waku Angatha, ũla ũnaĩkĩĩaa wovosyo wa mwana waku wĩ wendo na kĩthing'ĩĩsyo. Mũtonyethye amwone e mũsili wĩ tei, ũla ũtũaa na ũsumbĩkaa tene na tene w'onthe. Mwĩai ethwe nenyu. Kĩlyai ngoo syenyu. Nĩtwasyũkĩlya kwa Mwĩai. Mũtũngĩe Mwĩai mũvea. Nĩ waĩlu naw'o. Nĩw'o, nĩ waĩlu naw'o kũũkatha we Asa, Ngai Mwene Ũtonyi W'onthe, na kũũtũngĩa mũvea mavinda onthe kwondũ wa Yesũ Klĩsto Mwĩai waitũ. O ta mũndũ wa w'o nĩwetĩkisye methoi kwondũ wa Lasalo mũnyanyae, na tondũ mũndũ wa w'o na ta Ngai wa tene na tene nĩwamũthayũũkisye kuma ĩthĩĩnĩ. Kwoou aitwĩw'ĩa tei, nũtũeteae thayũ mweũ kwondũ wa kũthĩnw'a, kũkw'a, na kũthayũũka kwake. Na kwoou nĩtũkwĩkwatany'a vamwe na alaĩka na atheu onthe, tũikatha ũkumyo waku, tũyasya. We Mwĩai, kwa w'o wĩ mũtheu, na syonthe ila wũmbĩte niũkathaa w'o. Nũndũ kwĩsĩla kwa Mwana waku, Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto, kwa ũtonyi na ũthũkũmi wa Veva Mũtheu, nũinengae syĩndũ syonthe thayũ na kwĩtw'a ntheu, na ndũekaa kũmbany'a andũ kwaku, nĩ kana kuma umĩlonĩ wa sua kũvika ũthũĩlonĩ wayo, nthembo ntheu yumw'e kwa ĩsyĩtwa yaku. Kwoou we Mwĩai, nĩtũkwĩsũva na wĩnyivyo kwa Veva o ũsu mumonĩ waku, thesya inengo ii twaete kwaku witw'e ntheu, nĩ kana itw'ĩke mwĩĩ na nthakame ya Mwana waku Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto, ũla kwa mwĩao wake tũũtanĩa nthimo ĩĩ. Nũndũ ũtukũ ũla wavũnyanĩwe, we mwene nĩwoosie mũkate, na aikũtũngĩa mũvea nĩwaathimie, atilanga ũ mũkate, na aũnengane kwa amanyĩw'a make, ayasya, Osai ũũ na ũyei inyw'onthe, nũndũ ũũ nĩ mwĩĩ wakwa, ũla wĩnenganwe kwondũ wenyu. O ta ũu lĩu wa wĩoo wathela, nĩwoosie kĩkombe kya ndivai, na aikũtũngĩa mũvea nĩwaathimie, na anengane kĩkombe kwa amanyĩw'a make, ayasya, Osai kĩĩ na nyw'ai kuma kwakyo inyw'onthe, nũndũ kĩĩ nĩ kĩkombe kya nthakame yakwa, nthakame ya ũtianĩo mweũ na wa tene na tene, ĩla yĩĩtwa kwondũ wenyu na kwondũ wa andũ aingĩ, kwondũ wa ũekeo wa mathavu. Ĩkaai ũũ kwondũ wa kũndilikana. Nthimo ya mũĩkĩĩo. Kwoou we Mwĩai, tũitanĩa ũlilikano wa mathĩna ma wovosyo ma Mwana waku, ũthayũũko wake wa ũsengy'o na kwambata ĩtunĩ, na tweteelete kũka kwake ĩngĩ, nĩtũũkumĩsya twĩ na mũvea nthembo ĩno ntheu na yĩ thayũ. Nĩtũũkũvoya ũmĩsisye nthembo ya kanisa yaku, na ũimyona nthembo ĩla kwa kĩkw'ũ kyayo weendie kũtwĩw'ĩthany'a naku. Tũnenge ithyĩ ala twĩthaw'a na mwĩĩ na nthakame ya Mwana waku, tũsũĩtwe nĩ Veva wake Mũtheu, tũtw'ĩke mwĩĩ ũmwe, veva ũmwe nthĩnĩ wa Klĩsto. Nake atũtw'ĩkĩthye nthembo ya tene na tene kwaku, nĩ kana tũkwate ũtiĩwa vamwe na anyuve maku, mũno mũno vamwe na Malia Mbikĩla mũathime mũno, inyia wa Ngai, na mũathime Yosevu mwendwa wake, vamwe na atũme aathime maku, na ngũsĩ ngumye, na vamwe na atheu onthe, ala kwa ũvoyi woo wa kĩla ĩvinda mbee waku twĩkwatasya ũtethyo ũtasonokasya. Mwĩai, nĩtũũkũvoya nĩ kana nthembo ĩno ya wĩw'anĩthyo witũ ĩendeesye mũuo na wovosyo wa nthĩ yonthe. Endeew'a nĩ kũlũmĩlĩĩlya nthĩnĩ wa mũĩkĩĩo na wendo kanisa yaku, ĩla yĩ kyalonĩ vaa nthĩ, vamwe na mũthũkũmi waku Francis, Asa Mũtheu waitũ, Yosevu, asikavu waitũ, nguthu ya maasikavu, na athembi onthe, na andũ onthe ala we mwene wĩmanthĩie. Mumonĩ waku, ĩthukĩĩsye mboya sya mũsyĩ ũũ ũwĩtĩte mbee waku. Kwa ĩnee yaku, Asa wĩ tei, ũmbany'a kwaku syana syaku syonthe ila inyaĩĩkĩte ĩũlũ wa nthĩ yonthe. Lilikana Angatha mũthũkũmi waku, ũla ũmwĩtie kwaku kuma vaa nthĩ. Ĩtĩkĩla nĩ kana ũla wakwatanie na mwana waku kĩkw'ũnĩ kĩla kyake, o ta ũu ethĩwe vamwe nake ũthayũũkonĩ wake, ĩla kuma mũthanganĩ ũkathayũũkya nthĩnĩ wa mwĩĩ ala makw'ĩte, na kũalyũla mwĩĩ witũ mũvũthũ o ta mwĩĩ wake mwene mũkumye. O na ana-a-ia na eĩtu-a-ia maitũ akw'ũ, Na onthe ala makwendeeasya ĩvindanĩ ya kwĩtwa kwoo kuma thayũnĩ ũũ, mathokw'e ũsumbĩnĩ waku. Nĩvo tũkwĩkwatya kũtanĩa ũsũnĩ wa ũkumyo waku wa tene na tene w'onthe, ĩla ũkavangũla methoi maitũ, nũndũ tũikwona we, Ngai mwaitũ, ũndũ ũilye, tũkavw'ananw'a naku mavinda onthe, na kũũkatha vate mũminũkĩlyo kwĩsĩla kwa Klĩsto Mwĩai waitũ, ũla kwĩsĩla kwake ũmĩnengae nthĩ kyonthe kĩla kĩseo. Kwondũ wake, vamwe nake, na nthĩnĩ wake, nthĩnĩ wa ũmwe wa Veva Mũtheu, ũkumyo w'onthe na ndaĩa syonthe nĩ syaku, Asa mwene ũtonyi, wa tene na tene w'onthe. Tũkeanĩsya mwĩao wa Mwovosya na tũmanyĩĩtw'e nĩ ũmanyĩsyo wa kĩ-ũngai, twĩ na ũkũmbaũ, nĩtũkwasya, Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, Syĩtwa yaku yĩthew'e, ũsumbĩ waku wũke, kwenda kwaku kũvangwe ta ĩtunĩ. Ũtũnenge ũmũnthĩ mũkate mĩthenya yonthe, na ũitũekea mavĩtyo maitũ, o tondũ tũmaekea ala matũvĩtĩasya, ndũkatũlikye motatonĩ, ĩndĩ ũtũvosye mothũkunĩ. Mwĩai, nĩtũũkũvoya ũtũvonokye kuma ũthũkunĩ w'onthe. Mumonĩ waku tũnenge mũuo mĩthenyanĩ yaitũ, nĩ kana kwa ũtethyo wa tei waku twĩthĩawe kĩla ĩvinda tũthaĩtw'e kuma thaavunĩ na tũte na kĩũũyũ, tweteelete wĩkwatyo mũathime na kũka kwa Mwovosya waitũ, Yesũ Klĩsto. Mwĩai Yesũ Klĩsto, ũla watavisye atũme maku, "Nĩngũmũtiĩa mũuo, mũuo wakwa nĩngũmũnenga." Ndũkasisye mathavu maitũ, ĩndĩ ũsisye mũĩkĩĩo wa kanisa yaku, na mumonĩ waku mĩnenge mũuo na ngwatanĩo kwĩanana na wendi waku, ũla ũtũaa na ũsumbĩkaa tene na tene w'onthe. Mũuo wa Mwĩai wĩthĩwe nenyu kĩla ĩvinda. Nenganei ngethi ya mũuo. Tupe amani. Bwana, tupe amani. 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 Onai Kalondu wa Ngai, onai we ũla ũvetaa thaavu sya nthĩ. Aathime nĩ ala metĩtwe mbokanĩ ya Kalondu. Mwĩai, ndyele nĩwolike kwakwa, ĩndĩ neena ndeto na thayũ wakwa ũkavoa. Kyeni kĩtathelaa kĩmamulĩkae vamwe na atheu maku tene na tene. Nũndũ we Mwĩai wĩ tei, Mwĩai manenge ũthũmũo wa tene na tene. Na kyeni kĩtathelaa kĩmamulĩkae vamwe na atheu maku tene na tene. Nũndũ we Mwĩai wĩ tei. Kulilia Baba, utusikilize. E Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako. Tunakulilia Baba, utusikilize. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako. Mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Fariji roho za wote wanaohuzunika. Uwape matumaini, uwape tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzunika. Uwape matumaini, uwape tulizo. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako. Mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. E Bwana, ungehesabu makosa ya mwanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? E Bwana, ungehesabu makosa ya mwanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Kĩw'ũ kya ũw'o wa Klĩsto kĩnthambye, mathĩna ma Klĩsto mambongelele vinya. We Yesũ mũseo mbĩthukĩĩsye, nthĩnĩ wa itau syaku ũmbithe, ndũketĩkĩle ndanw'e naku, ũndethye kaũnĩ wa Satani, ĩvinda ya kũkw'a ũmbĩte, ũmbathe ngũthengee, ũkumyo waku nine, na atheu maku tene na tene. Ũtukũ ũkumyo kwa Asa na kwa Mwana na kwa Veva Mũtheu, mbee wĩ yu, na ũkeethĩa mavinda onthe, tene na tene. Ũtukũ ũkumyo kwa Asa na kwa Mwana na kwa Veva Mũtheu, tondũ waĩ mbee wĩ yu, ũkeethĩa mavinda onthe, tene na tene. Ũtukũ ũkumyo kwa Asa na kwa Mwana na kwa Veva Mũtheu, tondũ waĩ mbee wĩ yu, na ũkeethĩa mavinda onthe, tene na tene. Ũtukũ Yesũ waitũ. Tuombe. Mwĩai Ngai, Mwana waku nĩwatũnengie sakalamendi ya kũtũtetheesya nthĩnĩ wa kyalo kitũ kya mũminũkĩlyo. Kwoou mũtonyethye mũnyanyae waitũ Angatha atonye kwĩkalaa vamwe na Klĩsto mbokanĩ ĩtathela ĩtunĩ. Kwondũ wa ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. Mwĩai ethwe nenyu. Ngai Mwene Ũtonyi W'onthe amũathime, Asa, na Mwana, na Veva Mũtheu. Endai na mũkatavany'e ũvoo mũseo wa Mwĩai. Tũtanamba kũthi kũtheesya mwĩĩ vaa ithiinĩ, tũmũthokya chifu waitũ oke aneene na andũ. Ethĩwa nĩthĩte nasisye ĩthangũ ya mũtũtia, neethĩa ndona tũmyaka twake. Ve nzĩa ĩngĩ andũ meiwe makaendaa nayo teka kumya thayũ. Ĩĩvo. Ĩsu nĩyo nzĩa. Nooka nĩ mũsele, nĩ o mũkwatanu vandũ, lakini neethĩa no nĩvika, nĩkwĩthĩa no nĩ o na wendi wa kwenda ũthika kĩveti kĩno. Kĩ kĩveti Mũklĩsto, kĩ kĩveti kĩ na ũkũũ wakyo, nũke nũme, nĩĩe yĩmwe na andũ make, nĩmee nĩ pole, nĩkwĩthĩa vala ve kũtiana ve kyeva. Na ti kyeva kĩngĩ kĩthĩaa nĩkwĩthĩa nĩwasoee kũtindanasya na mũndũ na kũmwona. Ala make mekalaa vaasa nĩmaneew'aa mũyo makĩnũka. Mooka, mooka kũmwĩthĩa mama kana sũsũ. Ti sawa? Ala angĩ matwaanĩe no maneew'aa mũyo nũndũ nĩmaneethĩaa mesĩ vaa ve kĩveti. Na ũkĩthĩa nĩwĩsĩ ndwamba kũlea kwĩsĩla vaa nĩkwĩthĩa ndwasya vai mũndũ vona mũndũ. Kwoou nenda kũnengane ũkiakisyo wa mwanya kwa famĩlĩ ĩno nũndũ wa kũtiwa nĩ inyia woo, kũtiwa nĩ sũsũ woo. Nĩmee Ngai ndavĩtasya. Ekaa o ũla ũndũ kwĩkawa, ti ũw'o? Ve andũ maendaa me akũũ, angĩ mathi me anini, lakini syonthe tyo ikw'ũ. Nũndũ wakw'ĩwa nĩ mũndũ mũnini waku, tũkũsya kwĩa Ngai, wĩlea ũmweka nĩkĩ Mwĩai amwe mwa ndwĩ ũmwekanga? Twakw'ĩwa nĩ mũndũ mũkũũ, tũkwasya, aya, nake oĩ, ekusaa nĩkĩ? Yu vai ĩvinda twonaa Ngai aneeka wendi wake. Ti ũw'o ni? Lakini twĩvundĩsye kũmĩanĩsya na kũthi na wendi wa Ngai. Nĩkwĩthĩa nĩwe watũmbie, twĩ malondu make, na ekaa kwenda kwake. Ĩvinda yonthe ĩla weeka o ũla ũndũ weeka, twĩmũtũngĩa mũvea na twĩmwĩa nĩ mũvea, nĩkwĩthĩa ithyonthe twĩ kyalonĩ. Ũu twaana nĩkothaa kwĩa andũ, sisya mwenzako ũla mwĩkalanĩle, ũmanye nĩw'o masandũkũ mana. Tweke kwona ĩĩ ya kĩveti kĩĩ vaa mbee witũ. Aa angĩ monthe no masandũkũ. Kĩvathũkany'o nĩ kwĩthĩa ithyĩ twĩseleelwe namo kwa oyu. Na mathikonĩ aa, etwa Syondeke. Mathikonĩ aa ma Syondeke nĩwe ũmwe weethĩwa vo. Ithyĩ tyo tũthika. Wau ndevo. Aathima mathiko make ma mwisyo. Ala angĩ nĩmo ũtakethĩwa. Kwoou e vaa, nenda kũmwĩa, nũndũ e vaa, atũsũvĩe na etũvoye avike ĩtunĩ. Nũndũ we ndendie, ĩĩ, nũndũ nde na mwĩĩ ũno twĩ naw'o, e na mwĩĩ wa kĩveva. Kwoou Ngai amwĩw'ĩe tei, amũthokye ũsumbĩnĩ wake, andũ make mekale nesa. Ethĩa vo vandũ mũnavĩtũka, no amũkwatĩanĩe, na mũkĩkala nthĩ mũsisye mwĩthĩe syoneke nĩwathi, yu mwĩka ata? Mwĩke mĩvango ĩla ĩngĩ, na mwĩsonga na mbee, na Ngai emũathima. Nĩ mũvea. Na jumuiya ya Saint Joseph mwakũlw'a nĩ Kyaledi ĩtina wa maũndũ onthe mũmwone. Twendete na wendo ũtathimĩka, na kwondũ wa wovosyo waitũ, Yesũ Klĩsto, kĩkw'ũ ti mũminũkĩlyo witũ, ĩndĩ nĩ mũomo wa thayũ ũtathela. Mwĩai, ũtwelekele na tei ithyĩ andũ maku, ala me vaa, na mũno mũno ala ũmaikisye mũio ũũ mũito. Twĩĩw'a kyeva na kĩmako ngoonĩ sitũ nũndũ wa kũkw'ĩĩwa na kũtiwa nĩ Angatha Syondeke. Ũtũtethye na mumo waku, nĩ kana twone wendi waku. Tũnenge mũuo na kyeni kyaku, nĩ kana twone ũkiakisyo nthĩnĩ waku. Nĩtũkwĩtĩkĩla kana kwa kũkw'a na kũthayũũka kwa Mwana waku, nĩwaminie kĩkw'ũ na kũtũtũngĩĩa thayũ. We Ngai mũnene na mũsili mwene ũtonyi w'onthe wa ala me thayũ na ala akw'ũ, kwaku ithyonthe nĩtũkaũngama ĩtina wa thayũ ũũ mũkuvĩ wa vaa nthĩ, tũnengane ũtalo wa mawĩa maitũ. Nĩtũkũvoya na wĩnyivyo wĩtĩkĩlye ngoo sitũ itonywe mũno nĩ kwona kĩkw'ũ kĩĩ, na ĩla tũũthika mwĩĩ wa Angatha Syondeke, twĩthwe tũililikana ũvũthũ witũ na kĩkw'ũ, na nĩ kana tũikala wĩanĩ waku mavinda onthe vaa ĩũlũ wa nthĩ, tũtonye ĩtina wa kwĩveta vaa kwona ũsilĩlo wĩ tei na kũtanaa naku ũtanunĩ wa tene na tene, kwondũ wa ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. Vu katwolinĩ ũtee kwathima kavulĩ. Na wakati wangu wa kufariki kwangu na umefika. Nimevipiga vita, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Tũvoye. We Mwĩai Yesũ Klĩsto, kwa kwĩkala kwaku mbũanĩ mĩthenya ĩtatũ, nĩwatheisye mbũa sya onthe ala makwĩtĩkĩlaa. O na ethĩwa mĩĩ yoo ĩthikĩtwe mũthanganĩ, me na wĩkwatyo kana o ũndũ wathayũũkie, namo makathayũũka. Kwa tei na wendo waku, nĩtũũkũkũlya wendeew'e nĩ kũathima na kũsũvĩa mbũa ĩno. Nenga Angatha ũthũmũo mũseo mbũanĩ ĩno kũvika mũthenyanĩ ũla we ũkamũthayũũkya na kũmũtwaa kwaku vamwe na mwĩĩ ũsumbĩnĩ wa tene na tene. Kwondũ wa ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. Ataniokoa Kwa kila neno Bwana niufikie, ufalme wa mbingu. Nimevipita vita, nimevipita vita vilivyo vizuri. Nimevipita vita, nimevipita vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeimaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nami nitaishi kwake Baba milele, tena nikimwimbia Mungu, haleluya. Nimevipita vita, nimevipita vita vilivyo vizuri. Nimevipita vita. Tũvoye. We Mwĩai, nũmwĩtie kwaku mũthũkũmi waku Angatha Syondeke, na yu nĩtũũthika mwĩĩ wake mũthanganĩ vala waumie. Klĩsto aĩ wa mbee kũthayũũka kuma kwa akw'ũ, na nĩwe watw'ĩkĩthisye mĩĩ yaitũ yĩthĩwe ta mwĩĩ mũkumye wake. Nĩtũũmwia mokonĩ ma Mwĩai nĩ kana akamũthayũũkya ĩngĩ mũthenya wa mũminũkĩlyo na kũmũlikya mũambanĩ wa atheu make ĩtunĩ. Kwondũ wa ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. We Mwĩai Yesũ Klĩsto nue ũthayũũko na thayũ. Ũla ũkwĩtĩkĩla o na ethĩwa nĩ mũkw'ũ akeethĩwa thayũ, na kĩla ũmwe wĩ thayũ na ũkwĩtĩkĩla ndakakw'a o na ĩndĩĩ. O tondũ wasindie kĩkw'ũ kitũ kwa kũthayũũka kwaku, o ta ũu ũmũnenge ũyũ tũũmũthika vaa thayũ wa tene na tene. Mwĩai ũtwĩw'e. Ũmwose mũthũkũmi ũyũ waku wĩkalonĩ wa atheu na ũnyuve maku, na nũndũ ĩla ũnaĩ kũũ nthĩ nũnathambĩtw'e na kĩw'ũ kya ũvatĩthyo na kũvakwa mauta matheu ma wovosyo. Mwĩai ũtwĩw'e. O tondũ ũnaĩthaw'a nĩ mwĩĩ na nthakame yaku ĩla ũnaĩ kũũ nthĩ, o ta ũu ũmwĩkalye nesa mbokanĩ ya ĩtunĩ vamwe na alaĩka na atheu maku. Mwĩai ũtwĩw'e. Na tweteelete na wĩkwatyo mũlũmu thayũ wa tene na tene, ũtwongelele mũĩkĩĩo witũ nĩ kana ũtũtw'ĩĩkĩle na kũtũkiakisya nũndũ wa kĩmako kĩla twĩ nakyo. Mwĩai ũtwĩw'e. Tũvoyei. Ame Mwĩai, twĩũvoya na wĩnyivyo ũmwĩw'ĩe tei mũthũkũmi waku Angatha, ũla ũnamwĩtie kuma kũũ nthĩ. Ndakathĩnw'e nũndũ wa mothũku kana mathavu make, na nũndũ nũnatataa kũkwendeesya ĩla ũnaĩ kũũ nthĩ katĩ waitũ. Anaĩ mũamba nthĩnĩ wa mũĩkĩĩo vamwe na athũkũmi maku ma w'o. Kwoou twĩkya mala atatũ. Nekya mũkwĩkya, nekya mũĩkya, nekya mũĩkya mala atatũ. So three times. Lilikana mũndũ wĩ mũthanganĩ. Klĩsto ũla ũkwĩtie akwose ũsumbĩnĩ wake vamwe na alaĩka na atheu make, nĩ kana ũthũmũe kwa mũuo. Tũsũngĩe ũtw'ĩ kũu. Ũtw'ĩ kũu. Ĩsyĩtwa yaku yĩthew'e, ũsumbĩ waku ũke, kwenda kwaku kwĩkwe ta ĩtunĩ. Ngethi Maria usũĩte nĩ gracia. Mwĩaĩi e naku, wĩ mũathime kwĩ aka onthe, na Yesũ ĩsyĩtwa yaku nĩ mũathime. Maria mũtheu wa Ngai, tũvoyee mĩthenya ĩvinda ya kũkw'a kwitũ kĩkw'ũ. Tondũ aĩ mbee wĩyu, mũthemba mavinda onthe. Andũ ala me mũamba naitũ, vamwe na thayũ wa angatha syonthe, na mathayũ onthe ala me tũalanĩ, kwa tei wa Ngai mathũmũe kwa mũuo. Kwa ĩsyĩtwa ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu. Ũtw'ĩko. Tũmũkathe na tũmũkumye Yesũ Klĩsto. Tene na tene ũtw'ĩko. Furaha na amani, asema Bwana. Nitawaombea ninyi kwa Baba yangu, naye atamtuma Roho wa kweli. Huyo Roho Baba atakayemtuma, ndiye atakayewafariji. Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi, acha ninyi, asema Bwana. Ili wapate kujua ni wewe uliyenituma, ukawapenda wao ulivyonipenda. Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi, acha ninyi, asema Bwana. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani. Naja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Uwe pamoja nami, nami popote, wapate kutazama utukufu wako. Utukufu ulionipa, anasema Bwana. Acha nyinyi kama yatima, sitawaacha ninyi. Acha ninyi, asema Bwana, naja kwenu mioyo yenu ijae. Kwenu mioyo yenu ijae. Wewe ndiwe mwamba wangu wa milele, tena ndiwe ngome ya maisha yangu. Wewe ndiwe mwamba wangu wa milele, tena ndiwe ngome ya maisha yangu. Hodi, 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 nyumbani mwako ninabisha. Wĩtha wamena andũ wĩa mauma na kĩndũ kĩmwe, nĩwĩvata malĩ. Nũndũ malĩ ĩkalaa andũnĩ. Na ĩthĩ wamena andũ ĩ makoka kwaku makakwete, mekakwete, naku ndũkanengane. Ũu nĩweka ata? Wathela. Ũu, nasya na asandi mũno. Ĩthe nĩ vinya mwĩe mwathima, mwĩondoka mwĩyuma vaa, na ũu mwatavw'a ve kaindo ketearĩĩtwe nũndũ wenyu, wĩkakatie. Ĩthe nĩ ĩvinda ĩseo. Wewe ndiwe mwamba wangu wa milele, tena ndiwe ngome ya maisha yangu. Wewe ndiwe mwamba wangu wa milele, tena ndiwe ngome ya maisha yangu. Hodi, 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 nyumbani mwako ninabisha Bwana, unifungulie.